Sakantikon ia PME Vidya app-ko jakkalani niam aro cholrangko uie skie ra·ani video-na rimchaksoa. Jeanikon an·ching bang·a skie ra·anirangko DTH TV channel-rango aro YouTube-rangoniko ta·rake altue man·na amgen. PME Vidya school-rango ba class chong·moto skie ra·ani cholrangna agreba, online gita skie ra·ani dingtang dingtang cholrangchi skie ra·anina ramako oprakgipa ong·a. Skanggipa dakna nangani. Na·simangni Android mobile-rango Google Play Store-chi re·ange PME Vidya ine search ingipa box-o type ka·bo. PME Vidya ingipa app-ona re·angbo. Da·ode, install ingipako sikdepbo. Sikdepani ja·manan, na·simangni phone-rango ia app adita second-rangni gisepon download ong·gen. Install ka·a matchotahaon, ia app-ko kulibo. Kulia bakan, na·simang ia app-ni home screen ba mongsonggipa noksa gnanggipa page-ona sokgen, jeon bang·a daka rikanina donsogimin bakrang gnang. PME Vidya ine segipako sikdeptaibo, unon gital page-ona sokanggen. Select Type drop-down menu ine segipako sikdepbo. Uni ja·man State ingipako sikdepskabo. Uni bakan State-ko sikdepahaon option-rangoniko Meghalaya-ko basebo. Uni ja·mano ku·sik ba language baseaniona sokgen. Ianona sokon English ku·sikko basebo. English-ko base man·aon, na·simang dingtang dingtang TV channel-rang jekon Meghalaya-ona on·manaha, uarangko nikna man·skagen. Channel 1, 2, 3 ian Foundational Literacy and Numeracy ba a·bachenggipa gadango sea jota aro chananiko skie ra·anina ong·angen. Channel 1 to 4 ian samsogipa aro middle school-ni ba jatchigipa gadango skie ra·anina ong·angen. Channel 1 to 5 ian secondary gadangna ong·angen. Channel 1 to 6 iara higher secondary gadangna ong·angskagen. Channel 1 to 7 ian higher and technical education ba skie ra·ani gadangna ong·angskagen. Ia channel-rangoniko jekoba mingsako baseode, gital page-ona sokanggen, jeon ua salni ong·enggipa program-rang aro ua salni aro salgipinni bakna tarisogimin program-rangko uiatanirangko nikangna man·skagen. Iano mesokgipa YouTube-ni chinko sikdepode, na·simangni phone-o YouTube-ni app manchaonan sokanggen. Ia nangchongmotgipa katta bichong ba skie ra·anirangko na·simang WhatsApp ba gipin kattako ra·ruragrikani chol ba app-rang gita watgrikna aro saksa sakgipinna aganatna gita man·gen. Aro ian tok altue iako jakkalani niamrang. Skigiparang ia PME Vidya app-ko an·tangtangni class-o skianio namdapatna namnamgipa skie on·ani chol, skiani video-rang, aro noksao wate nina man·gipa skianirangko man·na gita amgen. Ia uiataniko na·simang an·tangtangni chatro chatrirang aro ka·rimska skigiparangna tale uirikrikatpabo. Indide maina ru·ute sengkuna, ia PME Vidya app-ko da·alan download ka·e, gitalgipa do·gako aro chol ramako an·tangtangna oprakbo. Ia app-ko Play Store-onikosan download ka·na gita man·gen. PME Vidya, a·songsa, noksa gita watgipa lekka pora skiani mingsa chol rama.